إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou azordi, ser frer, kom enn introdiksion, nou rapel noumem ki, inshallah, dan lindi e vandredi apre Maghrib, nou pou kontign nou ti rapel lor bann azkar, bann dua ki nou lir apre salat, apre namaz. Inshallah, dan merkredi apre Maghrib, nou frer Bakar pou kontign bann hadith ki li finn fini koumanse depi 25 hadith ki zot ena le liv. Answit, pou nou, nou pou kontigne dan vandredi apre Isha, san konte si ena kiksoz pou nou azoute dan vandredi apre Isha, se la ki nou pou introdwir li, inshallah. Pou azordi, ser frer, nou kontign lor sa ki nou ti arete ladernie fwa. Fodre ki nou resi konpran avek tout konviksion ki bann dua, bann azkar ki vini apre namaz, apre salat, li ed nou dan de fason. Enn, konsernan nou namaz mem, konsernan nou salat. Deziem, dan nou kour de lavi. Kone, namaz, Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn met li dan bann ler apepre. Ou pou trouv finn met li an relasion avek lanwit ek lizour. Donk, dan lizour, nou ena kwa? Nou ena soley. Lanwit, lalinn. Me selman se lanwit. Ki nou pe rod dir par soley? Kan eski ou bizin fini fer fajar? Avan soley leve. Nou get sa reper la. Kan ou fer zohar? Kan soley fini bouze. Kan ou fer asar? Kan lonbraz vinn, ou trouve nou pe servi soley partou. Get Maghrib, kan kikenn fer Maghrib, kouma soley kouse. Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn bann namaz dan bann ler ki nou ena enn relasion, fodre, on va dire, nou viv li avek bann kreatir ki li finn amenn alantour de nou. Deziem kiksoz ki nou trouve, se ki li vinn dan nou bann tan kour de lavi. Gramatin, kouma ou leve, premie kiksoz ki ou ti bizin pe al fer, se kwa? Wi, si enn kikenn leve pou tahajjud, wi. Me sinon, obligatwar lor li, se so namaz. Ou rant dan ou travay, ou kontigne. Ariv omilie lazourne, ou bizin rerapel ou ena enn Kreater selman. Kouma travay pe donn bal, ou oblize arete selman. Ou oblize arete. Ou terminn ou lazourne par ki aksion? Par fer namaz asar. Ou koumans ou lanwit par namaz Maghrib. Nou ki trouv asar Maghrib pre, pa gagn letan mem de. Kouma asar fini, si ou pa fer vit, azan Maghrib donn ar ou. Wi, lakoz dan nou kiltir, nou abitie asar 4 er edmi. Me sinon, si nou met asar lor premie ler, 3 er edmi, 4 er mwin 20, ou ti pou gagn ou 2 er tan normal. Vedir, premie kiksoz ki mo koumans mo lanwit, se kwa? Se namaz Maghrib. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ki dir nou, si li pa ti enn difikilte lor mo oummat, mo ti pou fer zot fer Isha dan dernie ler. E dernie ler, bazan lor hadith, lor parol pli boukou bann savan, se omilie lanwit. Vedir nou tou ti pou fer fajar 11 er, 11 er 15. Maghrib nou ale la, 11 er ki nou retourne la. Sa ti enn difikilte lor nou. Me selman letan nou fer Magrib dan dernie ler la, dan dernie ler. Kouma dan lakaz aster ki ti pou fer la? Dormi. Vedir sa bann namaz la zot rant, enn, dan nou kour lavi de toulezour, deziem, anmemtan avek bann kiksoz ki Allah finn amene alantour de nou, de bann kreasion, sa ki nou apel lanwit, lezour, sa ki nou apel soley, lalinn. Tousala ena koneksion la. Pa nek vini, ou dir, mo fer namaz, inn ariv ler namaz. Pa'nn ariv ler namaz la. Inn ariv enn kreatir ki inn al kouse, inn ale la. Twa, to pe koumans apre li namaz. Apartir de la, letan nou retourn avek sa soley la. Ser frer, kan nou ti fer Soura Mulk, alhamdulillah, kan nou ti amenn sa rapel la, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou get sa lesiel la. Konbien nou trouve? Konbien lesiel nou trouve? Enn. Alaryer de li, ena konbien? Sis. Ki sa ayat la montre nou? Ena plis konviksion dan to krwayans ki de sa ki to lizie trouve. Nou lizie trouv enn sel, me selman nou krwayans dir nou ena konbien? Ena ankor sis. Pourtan nou pa'nn trouve sa sis la. Sa ki nou krwayans dir nou, nou bizin ena plis konviksion ki sa ki nou lizie trouve. Nou poz enn kestion, soley kote la? Zame. Vedir kan li'nn kouse la, si ou get li lor map lemond, bann lezot pei ki vinn apre, la, dan kelke minit, La Réunion pou al fer Magrib, answit Sid Afrik. Sa ki nou lizie, nou lespri konpran. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, kan soley kouse, li al kot Allah. Li al fer sijda. Li res inplor Allah pou li leve demin matin. Lakel ki nou pou krwar la? Sa ki pe dir nou soley la inn kouse, li lor Sid Afrik la, oubien sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou? Letan li gagn permision pou leve, wi, demin matin to releve. Li retom dan sijda, "O Allah, dir mwa kot sa mo pou leve, dan les oubien dan lwes." Ser frer, touleswar soley fer sa. Touleswar, soley fer sijda pou Allah. Donk, de la, kouma nou dir, letan nou trouv sa kreatir la, se pou sa, avan so laparision, letan li fini pase sa ki nou dir zawal, letan li pe al kouse, lor kestion so lonbraz de bann kiksoz ki li'nn kouver, ziska li kouse, tou ena relasion ar namaz, wi, non? Tou ena relasion ar namaz. Parski li mem kan li fini al fer sijda aster. Sa se bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn met alantour de nou, ser frer. Zis pou ki mo pa al panse, me zordi mo'nn fer namaz, pa zis twa ki fer sa, tou kreatir fer sa. Tou bann lezot kreatir pe fer sijda, pe fer tasbih Allah. Si twa to pa fer, ki od, ki drol. Si twa to pa fer, bann lezot pe fer zot. Azordi, kan mo'nn fer, mo trouv mwa, mo sot namaz la. Me to pa'nn fer nanye la. Si to pa ti fer, ki drol. Se pou sa kan nou get dan le debi de Soura Ar-Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala ki amenn ver nou soley, lalinn, zetwal, zot tou fer sijda. Ki kalite aksion nob li ete ki enn personn kapav fer sijda pou Allah? Dernie kiksoz ki nou rapel pou azordi, ser frer, answit kouma nou dir, vandredi, premie kiksoz ki pou avek nou, se Ayatul Kursi. Kifer? Parski kan nou ti fini get bann tasbih, ena, dayer zot ena le liv avek zot, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam rekomann nou pou lir Ayatul Kursi, answit pou lir trwa Koul. Se nek alafin ki nou pou get bann dua ki lir spesifikman apre Fajr ek apre Magrib. Dernie kiksoz ki avek nou, se kan hadith, long hadith, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone konsernan enn de bann evennman zour Qiyama. Kan tou dimoun inn reyni, kan pou dir avek sak group dimoun, be kisannla to ti pe adore twa? Soley. Be al get to soley. Twa, tel kreatir. Be al gete, al gete, sakenn pran so direksion. Ziska pou res zis bann ki ena iman. Bann anz pou dir zot, be zot, kisannla zot pe atann? Dir, nou, nou ti pe ador Allah. Dan sa moman la, bann anz dir koumsa, be zot ena enn aksion partikilie ki par sa, zot kapav fer devan Allah? Dir, wi, nou ti pe fer sijda pou li lor later. Subhanallah. Dan tou kiksoz, bannla dir, nou ti pe fer sijda, enn aksion partikilie sa. Vedir pa zot tou ki kapav fer sa. De la ki sa ayat ki trouv dan Soura Fajr, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وجاء ربك والملك صفا صفا." Dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala vini ek bann anz, saf ar saf. Dan sa moman la, ser frer, fer dua ki Allah fer nou vinn parmi, tou sa sijda ki nou'nn fer dan nou lavi la, se zis pou atann sa zour la, pou sa dimoun la tom dan sijda, devan li ena kisannla? Devan li ena Allah. Enn sel sijda ena pou fer, frer. Tou sa ki nou pe fer la la, nou pe bizin ena konviksion ki nou pe fer sa devan Allah. Ofet, ena enn sel sijda pou fer devan Allah, se zis sa zour la, sa ler la, sa moman la. Kan Allah subhanahu wa ta'ala paret, bann ki ti abitie fer sijda pou Allah, zot tom dan sijda devan li. Ki pli gran loner ki sa, frer? Tou letan kan ou pe fer sijda, ou dir ou devan Allah, ou devan Allah, la vreman Allah devan ou aster. Sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, ena dimoun kan pou verse, ena pa pou kapav verse. Li dir zot ledo pou vinn koumadir beton. Li pa pou kapav verse. Ena pou verse enn tigit, ena enn tigit, li ale koumsa. Ziska ki ena pou tom dan sijda la. Definitivman, nou fini konpran. Pou zot pa pe kapav, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan Soura Qalam, "يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون." Zour kot Allah subhanahu wa ta'ala vinn devan zot pou dir zot fer sijda, zot pa pou kapav. "خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلة وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون." Zot mem, zot regar, zot lizie pou efreye, koumans per. Ti pe dir zot fer sijda pou Allah. "وهم سالمون", kan zot ti an bonn sante, kan zot ti bien, kan pa ti ena okenn reperkision lor zot, pa ti pe dir zot nanye, ti pe gagn fasilite pou al namaz. Ti pe dir zot fer sijda. Non, frer, pa vini. Pa vini. Pa get ki fek pas avek nou la. Dir Ramadan, non. Masjid ouver, komie laport ena, masjid ouver, zour ferm masjid, met restriksion, sipa 10 dimoun, ala zot tou revolte. Li bon, enn bon sign. Me selman letan to'nn revolte, kifer kan inn redonn twa permisibilite la, to pa vini selman? Eski vreman li'nn revolte lakoz inn blok li pou fer namaz, oubien zis lakoz le nonb? Ser frer, kan nou get sa ayat la, san okenn dout, pou bizin ena dimoun ki tom ladan. Ki Allah protez nou, pa fer nou tom ladan. Me selman dan lot kote, sa motiv nou. Kan ou pe fer sijda, mazine, enn zour, inshallah, mo fer sijda devan Allah mem. A sak sijda ki ou fer, dir ou mem, enn zour, inshallah, mo. Kan ou pe dir sa la, Allah kone lor ki bi ou pe fer sa, wi, non? Allah pou realiz li, inshallah, wi, non? Allah pou realiz li, frer. Allah pou realiz li. Pena enn dimoun ki fer enn bonn aksion pou li gagn rekonpans, eksepte si li sinser, Allah pou donn li. Donk sa, kouma nou dir, fer li vinn nou moto. Enn ti pares trap ou, rod rad soudna, tou pou al lakaz. Non, fer li, fer li. Fer li, kifer, kifer? Parski sa sijda la la, tansion samem ki vinn sa pwa plis pou mo fer sa sijda devan Allah la, pa rat okenn lokazion, ser frer, ki nou gagn pou nou fer sijda pou Allah. Kouma nou terminn lor la, enn de bann savan dir nou, si nou kapav enn zour fer sijda pou Allah, enn plas kot personn inn resi fer sijda pou Allah, fer li. Kone ki li dir nou la? Demin ou'nn sorti an fami, Allah kone kot sa ou'nn ale, so, ou panse kikenn inn deza fer namaz la? Pa'nn deza fer namaz la, la frer. Ou imazinn ou, ou'nn deza fer sizda dan enn plas ki personn zame inn fer sizda pou Allah laba. Donk se pou sa li dir nou, si nou resi fer sizda pou Allah, enn plas kot personn inn deza fer sizda, fer li nou. Omwin lor later Allah, enn plas pou dir, "Oh Allah, li tousel inn fer sizda pou twa lor mwa." E inshallah, vandredi nou koumanse, ser frer, kouma nou dir, inshallah, sa ki pou avek nou, se pli gran ayat de Koran, Ayatul Kursi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.